Skill 1, skill 1. Wah, sok double kill ah. Wah, triple kill yo. Maniak. Woi, maniak. Savage. Woi, savage. Mana deh ya, sok lah. Woi, savage deh. Ya, sandar. Hah? Mainan tak teman ya? Mobile Legend. Hah? Mobile Legend? Welcome to Mobile Legends. Hah? Mobile Legend? Mobile Legend. Hah? Mobil kelegeng? Mobile Legend. Hah? Mobile Legend? Nah, Mobile Legend terus main nama yo, jalan percacing, ngetren aja nama. Seru atuh jaluan doh tuh ngegede-gede gitu perlombaan tuh bacot oge Mobile Legend seru bah. Game naneta. Jaluan tah bobol. Oh jaluan tuh seru sia kieu teh. Dar begede kan ya. Sia ieu tah. Game gratis tuh. Online 100 MB tenan 50 MB. 20 MB mah. Seru jaluan. Zaman gitu mah. Zaman ini euy ngetren lobaan main kieu yo. Dan Mobile Legend dibaheul terus lumayan lah Mobile Legend. ML mesti zaman Firaun lengohan. Nah, ini kan itu zaman, di mah BA ya seru ya mah. Seru kumaha mana Duluan tuh. Ay, mama, oh, powder di bae. Cacing krem itu pen kan. Ya. Di lemah ya mah asli. Cemen mana Ekon mah. Lengekon harus Artina savage. mencek nana ta. Tah. Dari Savage. Coba tanah eta. Cacing dulu tuh gede-gede tuh. Seru itu bantu tuh aya awewe tuh awewe jalan geulis tuh main tuh. Game udah SD. Geus lah, pokoknya masih kudu resep kanu game kieu yo seru yo ajaran ku sia coge nya. Seru. Sederhana najis. Tanya hoon ya lah. Pokoknya mah enggeus kudu resep si kana game ieu lah. Keun ada balik. Ajor lah. Ribu penting maneh mah. Cacing. Eler tadi sudah ogat mau di situ lah. Oh, sianya. Wah, eleng geus gede ya, geus gede ban cacing Wah, sama. Siapa kokoh bae cari si itu tuh tadi pesawat itu dah debat yang sobat belajar pemain Persib Bandung. Siapa? Terus gede ngaganggu bae. Tadi ya, main tadi. Mainan gitu sia. Udah, ada ilmu. Nan, lu udah zaman ayeuna mah lah kewe sebenarnya itu tuh main Mobile Legend. Zaman ayeuna mah lah hidup siapa lah. Jadi mana ya nanti tuh? Itu di ditu tuh deka mas debat sing si jeung sok belajar pemain Persib Bandung. Aja. Sia lu pengen lu dot zaman ayeuna mah main ludok mah beri cacing atuh seru. Cai mah. Awewe oba euli. Hebat cake. Hebat deh. Anggus lah aing liwat lah.